Bharat tei Pakistan ni kwnwi kwcharo juddo cholimani jak wnglai tonglaio. Bharat strike rimani yagulo Pakistan ni je Pakistan rok belai kheno kirilaijak, gabrok-laijak, yang waisa ayang waisa khe khaprum-laijak sakno banchrwnani bagwi. Jankari ni onusare saimankha je Pakistan rok Bharat ni 15 ta jagao hamla khlaina naikha. Phiyaba borok chesta khlaimani yagulo phano obo possible khlai manliya. Bharat rok Pakistan bai war wngmani jorao first time chini hatiyar rok kwbang khlai attack khlaima jagao use khlaijakha. Pakistan rok daba khlaio je chino swnamjak J-10C biman ni help twi Bharat ni Rafale tei Sukhoi biman aro hamla khlaijakha. A jorao Pakistan biman pilot chini PL-15 ni missile bo use khlaijakha. Obo first time khlaijakha je Pakistan tei Bharat ni war o chini omo hai khe hatiyar rok naharwi use khlaijakmani war o. Bharat ni Punjab o Pakistan ni kaisa missile mankha. A jagao Mari PL-15 bo swijak mankha. Jankari ni onusar o hamlani yagulo chini Rajdoot phungni 4 ta jora Pakistani Bidesh Mantralayo tongwi tongo 4 ta jora. Phaidi hinkhe norokno sawi khwna rwnai chini fighter jet tei PL-15 missile Bharat ni bagwi bwswk jora twi dongso khlai man eba khe ba kirima sincha. Social media o je mangpili rok viral wngwi tongmani, a jagao PL-15 ni missile ni mari rok bo nukjakha. O missile no AESA ya khe ba Active Electronical Scan Array Technique no use khlaijagwi o joto technique no use khlaijakmani yagulo o missile no swnamjago. O active tei passive duita motor no samung khlaio kainwi no. Chin rok sawi khwnario je oboni bagwino teibo a missile kora tei kirima sincha wngwi thango hinwi. Soino Kisloska ni mote, Chin ni PL-15 missile America ni AIM-120D air to air missile ni thungkur khumani tei aboni swkang J-20 stealth fighter jet ni bagwi swnamjakmani. The Power Zone report ni onusare PL-15 missile ni bisingo dual spools rocket motor thepajak. Aboni bagwi bini range prai 200 kilometer jora sogwio. O missile ni jotoni slai uanama singcha kok hinkhe omo se je o jagao duita phaisingo no data link thepajak. Abo missile dak rimani yagulo phano joto update rwui rohor tongo. Missile ni simi bo fighter ni pilot aboni suchona tei aboni beparwi kok saimanwi tongo. Chini missile ni o phan rokno naimani yagulo tabuk America kwtal air to air fire fighter missile swnamnani bagwi tiyar khlaijak. Pakistani bayusena rok borokni J-17 tei J-10UC fighter jet o o chini missile no thepawi nakha. Pakistan rok o kainwi no customer. O kainwi no borok puila customer. Tei abono ulta jawab rinani bagwi Bharat ni thani o Rafale ni Meteor missile tongo. A jagao ramjet engine rok thepajak. Hinkhe kwbangma boiganik rok sawi khwnario tei fire fighter rok sawi khwnario je o ramjet engine ni bagwi chini ni slai phano teibo strong khlai tonio hinwi. Eba khe ba chini missile ni slai phano o ramjet engine thepajakni bagwi Bharat ni thani o teibo phan gwnang missile tongo. Tei aboni range bo PL-15 ni sai kwbang. Chin rok sao je PL-15 ni speed wngkha Mach 5. Chin ni thani o je PL-15 tongmani aboni range prai 300 kilometer jora sogwio. Chin ni company Chengdu Aircraft Industry Group rok o missile no swnam laikha. Chini bayusena o o bosor 2003 ni simi no choliwi tongo oborok.